Tere, head Postimehe vaatajad, hea meel tervitada teid siit Kuressaare linnastaadionilt, kus pärast väikest koondise pausi jätkumas Eesti meistriliiga kohtumisel. 27 Reijo Laabus ja 25 Mihkel Järviste, 10 Sander Kapper äärtel ning ees rünnakul 19 Tristan Koskor ja number 16 Kaspar Paur. Aga jah, omavahel veel vaadates ka neid omavahelise mänge, siis Kuressaarel ka viimasest 10-1 võit, aga siin on 1-0 ja siin läheb Tartu Tammeka juhtima. Koskorile mängitakse viie kasti joonele pall jala peale ja sealt enam Koskor ei eksi. Ühe jättis löömata, aga teist enam ei. Ja ikka žest siin kohe ka Kuressaare fännidele. Aga see tuli nüüd küll Kuressaare jaoks valusalt ja valusalt kergesti just. Ja jälle on Koskor seal jaol ja kas saab teist korda lükata ja saab lükata ja Papavskisest mööda ja lükkab 2-0, kui on vaevalt minut või poolteist möödas esimesest väravast ja Kuressaare kaitseliini järjekordne prohmakas praegu. Selle karistab Koskor ära ja ülikiirelt nüüd 13 minutiga. Palju siin vahet oli? No poolteist minutit vast julgen öelda kõige rohkem, kui Koskor lõpp teise. Paurile ette, aga seal on mehed vahel ja uuesti on võimalus siit Pavlovskis ja tõrju venda ette ja seal on 3-0 ja Tristan Koskoril kui paar kirjas. 10 minutiga vist kõigest, nii et kõikest nüüd Premium Liiga Fantasys võtsid Koskori endale koosseisu. Need võivad samamoodi nagu Koskor kolm näppu taeva poole lüüa. Kübara trikk kirjas ja äärevahetus praegu. Ja tuleb see pall tagasi keskele. Seal on löögi koht olemas ja nüüd Pehter ja tõrja. Kuressaare kahtlemata parim rünnak selles mängus seni ja kas oli see Seeman, kes hästi tabas palli ja nii on. Tekkol ollakse kohe mehega kallal, aga jaa, Tekkol läheb seal kohe vastu ka natukene näitama. Pavlovskis väljas kaugel ja saab proovida Järviste tühja väravasse ja lõb üle. Ja mis? Ihu üksi täiesti tühja värava ees. Siin juba minnakse kannas võttu mängima ja jalge vahelt tegema. Tagumisse posti pall ja seal on 4-0 ja kas on see Koskor jälle ja see on Koskor, kes lõub oma neljanda. Nii et kes tõesti Fantasys Koskori sisse pani, see on küll õnnega koos praegu. Tristan Koskor 4-0 ja nüüd on need asjad küll tehtud. Koskor jääb varsti ühe käe sõrmedest puudu, et näidata palju ta löönud on täna. Järjekordne kaotus suhteliselt suurte numbritega, seda puhku 0-4 seisult vilistab Karhu selle kohtumise lõppenuks puhas Tristan Koskori show.